Good morning everyone. Welcome back to my channel. Hanggang tabuk tamo chana nai tok no rong nugui makana. Ang tabu chana nai tong lichu. Mia baza ni pai tu mane. Hanggang mo da belai no morok pano pai tu be hekya par kg sa 800. Hanggang hepan si mo din balok ja. Hanggang mia chai ne mato ketui no. Hanggang tabuk ang lichu chanai. Hanggang takalai bisini lichu rong mache ko hai ni bagai dam pano pai tu be hekya. Cái tabo ang lichu chana nai tung no rong nai tung dia ni blong no chora wai no pai thang sora kang tabo phungni bagai mai chanan bagai to ne bokhol mo jeng sanai berma shoka ka mo sorok sogoi na bai kha kang ka tak mo deng mai kutung bai chanai angkai tibra so je jaga tongoro no mo deng berma rok to tongna snango angkai ang tabo mai ro akarok chai pa kha tha ka thesung khoi songnai thesuk komoni makhai angkai diponi bagai ka thesuk rok obo haike khugurok nakha buko tiboi hingka tabuk mukhai songnan bagui nakha mosoro moso kotui sombara nai passport rewoi ke karai box sai rekha tabuk thok kisa rewoi tungkhang kai no sombari nai hingkai mosorok ri rekha hingka tak passport on ang sombari tong runani bagui rekha hingke tabuk hingkai thaijuk ri rekha hingke tabuk kolei akowoi ang som ri renai kisa hingke chini bo kisa ri rekha nungno phunukmani ya hingke tui bo ri rekha tabuk mochana nangnai kisa kutukoi tongo takhai hingke kutukoi akoi tongo muna rok naikha tabuk hingkai ang muri bai je passport on mosla khaijak gura no ri rekha hingke tabuk khai kachu badam kisa ri renai tamoni ke mukhai o kachu badam tongkha belai thogo hingke tei amsottor rok khejur rok rwkhai tei tebsi thogo hingke tejpata bo kwrwi tejpata rwkhai mota mota obo hai hingke tabuk yago kwrwi ba haini bagui rimani ya hingke mukhai rok moni pai kha tabuk mai chana bagui ready khai tongo hingke norok bai malai phinai mai chabaiui hingke norok ani tini ni vlog norok chajakha hingke like kaidi share kaidi tei subscribe khaina ta pokti hingke tei bell icon o press khaidi hingke ang tabuk mai rok akorok chai pai kha sari wngui tongkha tabuk 6ta baji tongo yango sal khai to chok chok siko sal ekdom kwprap satung hingke tabuk ang mukhui tongo tui renai khum tei mukhui tongo oro gangla tei moso rok tongo moso achai tongkha hingke borok bo satung tungjakmani bai mogoi tongbai kha tola o naikelaiui hingke borok bo tui rok kangjakna tui rok haini bagui rwi tongkha hingke borok to tui rok sanai bo nungna rok rwngjakya munusu rok hai munusu rok hingke se tui rok kangkha hingke nai rok nungo yak rok tongo ba hingke borok lerui bo rwngjakya borok ni kun bo kwrwi yak rok bo kwrwi haini bagui sana bo rwngjakya hingke haino ni bagui no chwng no uansukgui tui rok rinani tongo naidi boso hoi tongbaikha mane blai rok mogoi satungni bagui hingke tabuk sariko hingkai no nobar rok to kisa painai no hingke gafur teisa srangui paijago nai hingke ang phung saring no tui rwo o jaga o hingke tabuk sal thangkha hingke kisa thanda wngnai hingke tabuk hingke sanja bo wngkha hingke tabuk baji tongo 8ta ang mamui songnai horni bagui tini songnai mutton tamoni hingke baja ni paituo tini horni bagui hingka tabuk ang pun bahan rugui naka yang ni pun bahan khe kotor kotor jat pun haini bagui ang bisi chai rongmaya hingke haifano rukha rugui rukma jaga o som rok rekha suti bo rekha bai colour wngtongkha hingke o rukmani bwtui no bo sibiya oro sibini ros tongo hingke piyaj rok fry khai tongo tabuk mutton pun bahan songnani bagui. Tabuk kha mosla rok akorok joto riwi paikha hingke moso kwthang bo rai rekha kisa kaini kaitham hingke tabuk khai pun bahan o ri sinai hingke tabuk kolnai kaham khe kolui kholobui ulo tui rinai je rukmani tui kwrwi abono ri rinai mo rukphuru hingke rukphuru no mo ordek no monjak do hingka hingke tabuk teisa kaham khai bwtui rok rwi muphun naikha kaham khai sona nang pun bahan to hingke bwtui bo ri rekha je rukmani bwtui tui no hingke teisa alada bo tui ri rekha tei kisa hingke tabuk kaham khe muphunai pun bahan kaham khe no songna nango doi muya hingka tabuk monui tongo hingke tui mui rok akorok moni pai kha hingke chwng tang mai chalaisira hor bo wngkha ba hingke norok bai malai phinai ta kaisa bwskang ni vlog o hingke tini oro ni mwthakjak chwnai joto no hor kaham.